Ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure mwe rugenda yakiriza amakuru atosoje abarabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi kuri uyu munsi wa kane w'indwi ni kwigenekerezo rya 25 kwezi kw'icenda 2025 aho tugiye kurabira hamwe bikomeje kugenda vyibonekeza mu buseruko bwa leta yaranira intwaro rusange ya Kongo. Turabwira ko mu buraruko muri territoire ya Rucuru mu warikare hakomeje kumvikana ndetse no kugaragara imyiteguro ikomeye y'imirwano. Ni mu gihe kandi mu bumanuko nabo bitangazwa ko ibintu bitameze neza. Ku murongo wa telefoni turi kumwe n'umutamu wikurikiranira hafi ugiye kuduhido nido kubiriko biragenda bigaragara ndetse n'ibiriko biragenda biba. Mutama wa wiriwe neza? Ongeye kwirwa neza urakomeye bwana munyamakuru. Yego Mutama twirirwanye amahoro. Turagira ngo turebere hamwe ibijyanye na strategie logistique ikomeje kugenda ivugwa y'ibikoresho biri kuzanwa by'umwihariko birimo ibiryo, ibikoresho by'intambara ndetse n'iby'ubuvuzi biri kugenda birungirwa mu bice bitandukanye. Turaza kandi no kwibanda cyane ku mirwano ikomeye kubera he turaza rero kuja kuri turebere hamwe ibijyanye na théâtre d'opération turebe uko bihagaze. Turaza kandi kuja kuri zone d'opération turebe uko bimeze. Turebere hamwe kandi regret d'engagement uburyo ihagaze. Turebe kandi coordination interarmée hagati ya Fdnb na FARDC bitangazwa ko bihagaze gute. Bwana munyamakuru ibintu bikomeje guhindura isura ndetse kandi bikomeje gukomera cyane, ariko nanone ku ruhande rwa Fdnb bo baravuga yuko n'abagaragaza na gatoya n'ubwo bakomeje kugenda bagira biguru ntege bakomeje guterwa nabo bafatanyije ku mirongo imbere ku rugamba aho bashinja abazalendo kubatererana. Naho mwavugwa mu bubanyi n'amakungu turaza kubabwira ko bivugwa ko Rwanda na Repubulika na Demokarasi ya Kongo byaba byamaze kumvikana ku gihe bizatangirira gushyira mu bikorwa ingamba zirebana n'umutekano zikubiye mu masezerano y'amahoro ibigo byombi berutse gusinyana. Turaza no kuvyinjiramo turabe ibiriko biragenda bitangazwa. Turaza kandi kubabwira ibikomeje kugenda vyibonekeza muri territoire ya Fizi aho byifashe gute. Aho bitangazwa ko muri Minembwe hakomeje kugenda harungikwa abasirikare benshi ba Fdnb ndetse n'abazarendo benshi hagati abaturage bari muri Uvira muri Kivu y'Amajyepfo bari gutabaza. Turaza kubabwira ibizaba abaturage ndetse n'icyo basaba ndetse n'ibiri gukorwa byose rero nibikomeje kugenda vyibonekeza mu gihe umutekano muri iki gisagara ukomeje kugenda ukemangwa. Mutama uratwumva? Ndabumva neza ariko connection ubanza bitari kuzaho neza kubera ikibazo cy'agace merereyemo. Yego. Mutama rero tudatinze ndagira ngo dutangire amakuru yacu tuyatangurire he. Mutama uratwumva? Ndabumva ariko biri gutikagurika bwana munyamakuru kandi nagira Reka duhindure umurongo banywanyi twongere umugerageze isimu ye twumve ivyo atubwira aho tugiye kurabira hamwe ibikomeje kugenda vyibonekeza ndetse nuko kugeza ubu imyiteguro ihagaze aho ari butubwire ibiriko biragenda biboneka. Mutamu uratwumva? Yego ndi kubumva. Yego ndagira ngo rero dutangura amakuru yacu utangira utubwira by'umwihariko duhere ahazindutse urugamba rukomeye kuri uyu munsi wa kane. Ngo ahangaha ni imisozi ya warikare ikomeje kugaragaramo situasiyo itoroshye y'imirwano. Yego. Ni imisozi ya warikare aho ibintu bikomeje kuzamba ndetse kandi bikomeje kugenda bikomera cyane. Yego. Niba kuba isibaniro mu gihe kandi uruhande rw'umutwe w'intare zatarambwe ubwo ukomeje kuvuga yuko mu gihe rwaba rurekuje ibice bafite bya warikare cyangwa se kunyeganyezwa bikomeye cyane n'uruhande rwa Yageze. Yego. Bishobora kuza kubabera ikibazo gikomeye cyane aho uruhande
abasirikare cy'umutwe neza strand bari kuvuga yuko umubare w'abasirikare bafite muri bice bya Walikale yego ari umubare w'abasirikare bakeya hakurikijwe umubare w'ibyamaze gutegurwa ku ruhande rw'igisirikare cya Politique yego aho bivugwa yuko ku ruhande rwa Politique aka kanya bamaze kuzana abasirikare benshi cyane yego ndetse kandi bakazana n'ibitwaro byinshi cyane yego ibitwaro byivanzemo izi mbunda ziremereye ndetse kandi n'ibi akoresho bisanzwe bikoreshwa mu byo bwa kinyamwuga byiganjemo iby'ikoranabuhanga bikanavuga yuko ubu ngubu sisiteme z'intare zasobanutse ziri kwinjirwa mu buryo budasanzwe akaba ari nayo ntambara ikomeye cyane ubu ngubu muri ano masaha babyutse barwana yego urabona yuko rero ibyo bintu biri kuza kandi bitandukanye n'uburyo ibintu biri kugaragara muri rusange cyangwa uburyo byagaragaraga ariko umurongo ubagize aka kanya nakubwiza ku ruhande rwa Politique yego ku ruhande rw'intare zasarambwe yego buri ruhande rukuri kugerageza kurwana rukoresheje ikoranabuhanga nyuma y'uko ikoranabuhanga bari kubona yuko ari ryo rikenewe cyane ku kindi kintu ku mirongo y'imbere ku rugamba yego reka rero mu gihe uri butujyane ku yindi axe tubanze tubwire abadukurikiye ibiri ko birabera mu gisagara cya Uvira aho umuturage uherereye muri Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu gace kagenzurwa n'ingabo za leta yasabye ihuriro rya Alliance Fleuve Congo MRDP rirwanya ubutegetsi bw'iki gihugu kubagoboka kuko bakomeje kwicwa no kunyagwa ibizabo na Wazalendo ndetse na FDLR ni ibikubiye mu nyandiko umuturage yanditse mu ijoro ryaraye rikeye rishyira kuri uyu munsi wa kane ku igenekerezo rya 25 kwezi kw'icenda 2025 arishyikiriza itangazamakuru mu rwego rwo kugira ngo batambutse inkuru zibiri kuba izo nyandiko rero zitangira zigira ziti ini wacu abantu bakomeje kwicwa umunsi ku wundi baricwa na Wazalendo n'ingabo z'u Burundi FDLR na FARDC ziro zikomeza izi nyandiko zigira ziti uretse kwicwa mu masaha y'ijoro baradutera bakadutunyaga amatelefoni amafaranga n'ibintu byose by'agaciro uyu muturage avuga ko ari wo mu bwoko bw'abavira ariko akaba atashatse ko amenyekana amazina ye yanavuze ko ibyo bikorwa bibi ahanini bikorerwa mu nzira zerekeza mu kibaya cya Rusizi uturuka mu gisagara cya Uvira ndetse asobanura ko Wazalendo FDLR ingabo za FARDC bakomeje kwisha mu mashyamba ariho rero babanyaga ibintu byabo birimo amatelefoni n'ibindi by'agaciro yashimangiye ko ibi avuga ko ku wa gatandatu wa kiriya cyumweru gishize bice mugenzi we muri ibyo bice ubwo yatambukaga yagize ati iriya nzira ituruka mu kibaya cya Ruzizi yinjira mu gisagara cya Uvira ikorerwamo ubugizi bwa nabi burenze ukwemera banyagiyemo mugenzi wanjye undi baramwica uyu muturage utuye Uvira yagaragaje ko hari amakaritsiye yo muri ibi bice bya Uvira akorerwamo urugomo kurusha andi havugamo iyi karitsiye yitwa Kiribura karitsiye yitwa Kavimvira Karundu Shishi Kasenga ngo haherereye cyane muri Murongwe ndetse n'ahitwa Ndimba kuva mu mpera z'ukwezi kwa kabiri k'uyu mwaka nibwo Uvira yahungiyemo ingabo nyinshi zirwana ku ruhande rwa leta zirimo FARDC z'u Burundi n'imitwe ya Wazalendo hari nyuma y'aho hari hamaze kwirukanwa bari bamaze kwirukana bunwa Bukavu Kamanyora n'ahandi bikaba rero ibi byaratumye ibijyanye no guhungabana k'umutekano bizimukira muri Uvira bikaba rero bigaragara ko kuri ubu rugamba rukomeye rushobora kuza guteza ibibazo bikomeye rubanda nyamwinshi nk'uko uyu muturage yatanze intabaza mutama wakomeza tujyana ku yindi act tutubwira ibiriko biragenda vyibonekeza ubu ngubu rero aka kanya ikiri kugaragara cyane nta mirwano ikomeye mu makuru mfite aka kanya yizewe 100% bihari yego mu bice byegereza Rungu ariko igihe aka kanya intwaro nyinshi yego ziri kuzanwa muri ino misozi yegereye za Karambi muri iriya misozi yegereye za Minembwe yego intwaro nyinshi ziri kuzanwa muri iriya misozi yegereye ahitwa Kashongerwe yego
ariko ibi tukabigendanamo neza wibuka yuko ibi bice guhera ku munsi w'ejo byibiremo imirwano igisirikare cya Politique gishaka kwambura umutwe neza atarambwe kariya gasozi ka Kasongezi. Yego. Bigasa naho bigendereho gakeya kereka neza mu masaha y'ijoro cyane saa tanu humvikanye urusaku rw'amasasu. Yego. Ariko bivugwa yuko ahangaha Kashongerwe kakanya nta mirwano ikomeye ihari muri ano masaha, ariko munsi y'imisozi yegereye ya Zafizi hafi y'imihanda nka rute nasiyonari karindwi za Musingiro za Kakungu Kahamba hafi y'umuhanda rute nasiyonari gatanu mu byerekezo byegereye Kenya. Yego. Hariya za Tukutuku n'ahitwa za Karemberembe na Kisanga uruhande rwa Politique rwahazanye Fdnb nyinshi. Yego. Fdnb igisirikare cy'Uburundi cyo kiri kuvuga yuko mu buryo budasubirwaho ngo bagomba kuba bari gukontorora imisozi yose ya Sud Kivu nk'uko bifite mu ntego kandi babyemereye FRDC. Yego. Ukabona yuko rero ingufu zose zishoboka ko muri iyo ntego bafite bakoresha. Yego. Nubwo njye mu mboni zanjye uko ndi kubibona ibintu biri buze gusaba imbaraga zidasanzwe kugira ngo bize kugerwaho. Yego. Kuko uruhande rwa Politique. Yego. haracyavugwamo icyitwa bombori cyangwa se ubwumvikane butari bwiza cyane cyane ku ruhande biri kuvuga yuko wazarendo amakuru ari kugaragara wazarendo zikomeje kugenda zigaragarwaho n'ibikorwa bitari byiza cyane cyane nko koherezwa mu bice byinshi bitandukanye bateguye gukoramo nk'amaoperasiyo y'ubutasi, amaoperasiyo yo kwataka kugira ngo wenda na FRDC cyangwa Fdnb bamenye aho umwanzi ari, ariko bikagaragara yuko wazarendo ngo agace bagezemo bahita bakora ibikorwa by'ubujura bikaza no kwambika isura mbi ku ruhande rw'igisirikare cya Politique muri rusange. Aya makuru tugeze mu misozi itandukanye ya Sud Kivu tumenye uko situation ihagaze. Byifashe gute? Kagira inkuru tubwire agezweho magingo aya. Nuko rero ni ibice bya Sud Kivu aho ibintu bikomeje guhindura isura. Yego. Ni imisozi ya Sud Kivu nakubwiza ukuri ko muri Kivu ya ruguru, muri Kivu y'amajyepfo. Yego. Ahangaha situation ikomeye cyane ibibazo biri kugaragara ni Kivu y'amajyaruguru FRDC iri gushaka hasi no hejuru. Yego. Ni Kivu y'amajyepfo kandi ibice bigizwe na za Minembwe. Yego. Imisozi igizwe na za Karima, iriya misozi ya za Kibombo na za Kasongo utubagire za Ankoma n'Ibyuzu. Yego. Ni imisozi yegereye ibice byariya mu Burundi. Yego. Iriya misozi rero yegereye mu Burundi irimo za Nyunzu, irimo za Furo ndetse na Kongoro. Yego. Bwana munyamakuru, igisirikare kandi na FRDC muri rusange. Yego. Bakomeje gukoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo barebe yuko uvira muri biriya bice byegereye azakazingira iriya misozi yegereye za Runingo ndetse n'ahandi hatandukanye. Yego. Ibe inzira iteye cyane ishobora kuba yatuma ngo iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kigera no muri biriya bice bitandukanye. Yego. Hanyuma ngo bagakora igishoboka icyo ari cyo cyose no mu mutwe neza asarambwe bakawirukana mu bice byose by'ingenzi, ariko ubona yuko byamaze kugorana cyane. Yego. Hanyuma yuko bivuze yuko aka kanya zamaze kugera mu mayira yerekeza mu misozi y'ahitwa za Sanje ndetse na Remera. Yego. Hagati mu mahuriro y'umuhanda rute nasiyonari karindwi ndetse n'umuhanda rute nasiyonari 11 uva mu byerekezo byari za Mwenga uzamuka Bukavu. Yego. Urabona yuko rwose aha hantu ibintu byakomeye cyane ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi, ntabwo kiri gushaka guhagarara ndetse no intege na gatoya icyitwa ibitwaro bya Nyamugigima niko navuga bikomeje gukurwa hariya za Ngozi, ibindi bikurwa za Konge bizamurwa byerekeza hariya mu mujyi wa Uvira. Hari ibice ku muhanda n'ubundi umajyapfo Tanganyika, ibindi n'imbunda ntoya ziri kuzanwa mu mato. Urabona yuko ubundi uko umunsi ugenda uzaza indi isegonda izaza indi niko FRDC iri kuzana impinduka ndetse ikora kimwe cyose gishoboka kugira ngo ahinduke ku ruhande rwabo. Yego Mutama, wenda mbere yo kuza kutujyana no mu yandi makuru ndagira ngo tugaruke ku biri kuvugwa nyuma ya General Gasita, hari andi makuru mashya adushyikiriye ngaha.
Amakuru aravuga ko nyuma yo kwanga General Gasita leta ntigira ikibikoraho bizatumye bamwe mu basirikare ba FRDC bahunga berekeza ahataramenyekana ndetse binakekwa ko babagiye kwifatanya na Alliance Fleuve Congo. N'abasirikare babiri mu ngabo za Republika na Demokarasi ya Congo bari mufite ipeti rya kapiteni na mugenzi we wari ufite ipeti rya Sherija, bakaba rero bivuga ko biyunze n'ihuriro rya AFC M23 MRDP twirwaneho. Ni nyuma yaho Wazalendo banze Brigadier General Olivier Gasita ko ayobora ibikorwa vya gisirikare muri Uvira mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Aba basirikare ni Captain Gakunzi n'undi ufite ipeti rya Sergeant, bombi nkuko amakuru abitugeraho bivuga bavuka muri Kivu y'Amajyepfo, bakaba ari abo mu bwoko bw'abanyamurenge. Biravugwa kandi biremezwa ku mugoroba w'ejo ku wa kabiri kwigenekerezo rya 2025 nibwo bakiriwe n'umutwe wa M23 ahitwa Inyangezi mu birometero bicyuvuye mu gisagara cya Bukavu, gisagara gifatwa nk'umurwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyepfo nkuko bivugwa n'abakorera mu misozi igenzurwa n'igisirikare cya leta ya Congo na Wazalendo iri hejuru y'ibice byahitwa Kiziba mu territoire ya Warungu. Mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka 2025 nibwo Kiziba yabohojwe na FC MRDP nyuma y'imirwano ikaze n'ingabo za leta ya Congo. Imirwano yarangiye uruhande rwa leta ruhungiye mu misozi iri hejuru y'icyo gice. Bisobanura ko ibyatumye biri mu byatumye FRDC kuyongera kuba yakongera abazalendo muri bice kugira ngo bakomeze ibijyanye n'amaoperasiyo atandukanye. Banavuga ko kandi kuba General Olivier Gasita yaranzwe na wazalendo kuyobora ibikorwa vya gisirikare ibuvira kandi yari yahatumwe na perezida w'igihugu mu ntangiriro z'uku kwezi kw'icyenda, biri mu byatumye binubira iki gisirikare kiwe ngo kuko nubundi ntacyo kigeze kigeraho. Ubwo bagiraga mu nzira bacitse hari aho bageze bitangwa na wazalendo, ari nabwo rero bahise babavunderezamo urufaya rw'amasasu birangira bakijwe n'amaguru, maze nabo bakomeza urugendo rwabo. Kuri ubu bamaze kwakirwa aho bazanye imbunda ebyiri harimo yo mu bwoko bwa AK-47 n'izindi nto ndetse n'amagrenade. Umwe mu muryango wa Kapiteni Gakunzi yatanze amakuru agaragaza ko yishimiye itoroka ryawe. Yagize ati yarayacitse ari Inyangezi, ibyo gukomeza gusuzugurwa yabigaye kuba yarasanze abandi banze ako gasuzuguro kuri twe n'impinduka nyinshi. Yongero ati hari majoro nubwo byari batarabona confirmed ariko yarabategereje, ariko ayo mapeti yo kwa Kisekedi n'ubusa, icyangombwa nuko avuye muri abo ba leta. Akaba ari biri gutangazwa bijyanye n'abakomeje kugenda bakora deserting cyase aba disasters. Mutama rero ndagira ngo ukomeze tubwira nandi makuru. Ruvango mu yandi makuru bwana munyamakuru, ikiri kuvugwa ni warikare mbona abantu bashaka n'abari kwirengagiza kuvugaho cyane. Yego ko muri yanjye ngerageza kunyarukira ku marezo sosiyo nkareba ibintu biri kwandika kuri ino ntambara cyane mu bikorwa byinshi bitandukanye. Yego ariko nkabona ibice byinshi bya hano muri Kivu ya ruguru, muri Kivu y'Amajyepfo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntabwo bivugwaho ndetse kandi ntabwo binatekerezwaho. Kuki bitavugwa Mutama? Sinzi impamvu ibi bintu bitavugwa kandi bibera ku karubanda. Sinzi impamvu bitavugwa kuko ibi bice byose birimo abaturage bari guhemukirwa. Yego ni ibice biri kuberamo ikirwa, ni ibice biri kuberamo ibibazo. Yego aho ubona yuko cyane cyane iriya misozi y'Iwarikare nyuma yuko intare zasaranzwe zifashe gahunda yo kwerekeza mu duce twinshi dutandukanye. Yego nyuma yuko intare zasaranzwe yo gutera intambwe berekeza muri misozi yegereye za Nyenzira. Yego nyuma yuko intare zasambwe zifashe umwanzuro wo gufungura imihanda myinshi itandukanye ihuza teritwari ya Masisi na Warikare. Yego urabona yuko ishusho fatizo y'ibibazo biri kugaragara mu bice byinshi bitandukanye ikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane. Yego kuko nk'ubu yego biri kuvugwa yuko nyuma yuko uyu mutwe ugerageje kwinjira muri iyo misozi ndetse umuhanda wa nationali gatatu uva mu byerekezo biri hasi hano na za Itebira na za Kasindi. Yego
biri kuvuga ko iriya misozi yegereza ishunga, imisozi yegereza umuti ndetse n'ahitwa Kisi n'ahitwa Kende yego na za Bunyampuri, aha hose biravuga yuko FARDC yamaze kwakira abasirikare benshi cyane. Reka dukomeze kuri page yanditseho harabana n'ububanyi n'amakungu, ubwo turagaruka utubwira n'ibindi turebe ibyatangajwe ku Burundi, ubwo turagaruka n'ubundi turabira hamwe n'ibindi wagiye udutegurira. Ibihugu birimo Canada n'Ubuholande bizaburiye abaturage bayo bibasaba kwirinda kujya mu gihugu cy'u Burundi, by'umwihariko bice byegereye umupaka uhuza iki gihugu na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, mu gihe akomeje gututumba intambara hagati ya AFC M23 na FARDC muri Kivu y'Amajyepfo ndetse no mu nkengero z'igisagara cya Uvira. Kuwa mbere no kuwa kabiri nibwo guverinoma z'ibihugu byombi zasohoye amatangazo yo kuburira abaturage babyo, aho itangazo rya Canada ryagiraga riti irinde ingendo zose zidakenewe mu Burundi usibye intara ya Bujumbura Meri kubera ubugizi bwa nabi n'imvururu zishingiye kuri politike zishobora kwaduka. Irinde ingendo zose mu bice bikurikira kubera imirwano hagati y'abasirikare n'imitwe yitwara gisirikare: intara ya Cibitoki, intara ya Bubanza, umuhanda wa route nationale numero 5 n'akarere k'uburengerazuba bwawo mu gice cy'icyaro cya Bujumbura ukubiyemo parike y'igihugu ya Ruzizi ndetse na reserve naturelle ya Ruzizi, aho ugomba kwirinda ingendo zose zidakenewe. Itangazo rya guverinoma ya Canada rikomeza rivuga ko hagomba kubaho kwirinda cyane mu ntara ya Bujumbura Meri kubera umubare munini w'ibyaha uri hejuru ndetse n'ibyago by'amakimbirane yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ashobora kugera mu gihugu cy'u Burundi. Uko umutekano wifashe mu ntara ya Bujumbura, itangazo rivuga ko umutekano mu ntara ya Bujumbura Meri uhindagurika kandi utamenye uko uzaba wifashe ejo kubera amakimbirane akomeje mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umutekano ushobora kwangirika vuba kandi nta nteguza. Niba uri mu Bujumbura City Hall, komeza kuba maso, kurikiza amabwiriza y'inzego z'ibanze. Intara ya Bubanza na Cibitoki, guverinoma ya Canada ikomeza ivuga ko umutekano ku mupaka ukomeje guhangayikisha abahari mu ntara y'Ububanza ndetse na Cibitoki bitewe n'imirwano ikaze iri kubera mu buseruko bwa Leta Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse rimwe na rimwe n'urujya n'uruza rw'imitwe yitwaje intwaro yambukiranya imipaka. Araho kandi ibikorwa by'ubujura, gucuruza intwaro nto, gushimuta n'ibitero byibasira abasivili bikorwa n'abahoze ari abasirikare n'inyeshyamba n'udutsiko tw'urubyiruko. Tangazo rikomeza rivuga ko ibitero by'abantu bitwaje intwaro, ugushikuza amashakoshi, abana bakunze gukora ibyaha kandi ibikorwa bikaba ari by'ubugizi bwa nabi. Ngo ushobora guhohoterwa iyo ugenda cyangwa ugakora jogging wenyine, cyane cyane imihanda ikikije ikiyaga cya Tanganyika. Irinde kugenda, gutwara imodoka cyangwa gukoresha imodoka rusange nyuma y'uko ijoro riguye aho uri hose mu gihugu harimo na Bujumbura. Bikaba ibintu byawe by'agaciro, ibyangombwa by'ingendo n'amafaranga ahantu hizewe nko muri Comfort yo muri hoteli. Bagaragaza ibijyanye no gushimuta, ngo arabagizi bana bashimuta abantu bagasaba ingurane kandi bizabayeho, bikaba rero byaribasiye abanyamahanga. Itangazo rirerire rya guverinoma ya Canada kandi rikomoza ku bindi bibazo birimo ikibazo cy'umtumanaho ritizewe ku buryo budashobora kwiringirwa nka telefoni yawe ngendanwa, ushaka guhamagara ubufasha cyane cyane hanze ya Bujumbura, ibura ry'umuriro rya hato na hato kandi nta mashini za generateri zihari bishobora guhungabanya imikorere ya za banke n'itumanaho n'ibindi. Bagaragaje kandi ko ikibazo cy'umutekano wo mu muhanda, aho imihanda myinshi imeze nabi, ibimenyetso bisa nk'ibitabaho, kutagira za feruje, abantu batwara uko bishakiye, kutubahiriza amategeko n'ibindi, kugeza kubanza kwikingiza indwara nyinshi bavuga ko bishobora kuba byabafatira mu Burundi. Guverinoma y'Ubuholande nayo yasohoye itangazo rigufi iherekejwe n'ifoto igaragaza ibice byo kwirindwa ndetse n'ibyo kwigengeseramo. Nk'uko babigaragaza, Ubuholande nabwo burasaba abaturage babwo kwirinda kujya mu bice bizegera umupaka w'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari ibice byashyizwe mu ibara ritukura rigaragaza ko ari ahantu habi cyane ho kujya, hariho ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Aho itangazo rivuga ko abaturage babwo bagomba kwirinda uko bizagenda kose ku mpamvu iyo ari yo yose.
hari kandi ahashyizwe mu ibara rya oranje begereye umutuku, akaba ari mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Burundi, harimo Bubanza, Bukinanyana, Cibitoki, Mpanda na Mugina, aho itangazo risaba kuhajya ariko mu gihe ari ngombwa. Ahandi hasigaye hashyizwe mu mara ry'umuhondo, ariko bongereho ko umuntu uzajyayo agomba kumenya ko naho umutekano ushobora guhungabana igihe icyo ari cyo cyose. Mutama rero ngayo nguko n'ubundi wahita udusigurira ibijyanye n'abasirikare b'u Burundi bakomeje kurungikwa mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Yego yego ikomeje kuzana abasirikare benshi cyane bakazimvira, ndetse kandi bikavuga yuko bakazimvira. Yego imisingi bahawe yego niyo kurinda iyo misozi yitwa Karungu ariko kitara yego yego Mutama, ndumva ntakumva neza, reka tugerageze twongere tumushake ku murongo atubwire byinshi kubikomeje kugenda byibonekeza. Turaza kandi no kubabwira ibindi bikomeje kugenda biboneka muri ibi bice, ariko mbere ko tumwakira turabibutsa ko kugeza ubu bikomeje kugenda bigaragara ari imyiteguro ihambaye itandukanye n'ibihe byose, ko kuri ubu ngubu bigaragara ko umubare munini w'abasirikare bakomeje kurungikwa mu bice bitandukanye, bishimangira ko warikari ishobora kuza kubisibaniro ry'imirwano. Turacyagerageza rero kugarura uyu mutama wacu ku murongo wa telefoni kugira ngo akomeze tubwira ibikomeje kugenda biba ndetse nuko ibintu bihagaze, aho bigaragara ndetse binemezwa ko kugeza ubu urujya n'uruza mu bice bitandukanye rukomeje kugenda ruhungabana. Abatuye warikare bo baratabaza kugeza ubu bakavuga ko umunsi ku munsi babona abarwanyi, kandi uko imirwano igera mu bice batuyemo niko babura amahoro. Reka rero dukomeze twumve ko ku murongo wa telefoni umutama wacu twamwumva maze tubwire mu buryo bwiramvuye byinshi kubiri kubera warikare, ariko ku murongo wa telefoni ndumva bitari guhita bidukundira. Ni munyemerere none tujye ku bijyanye n'ibiri kubera muri Sud Kivu, mbere yuko turi buze kuba twamugarura ku murongo akatubwira byinshi kubikomeje kugenda biba ndetse binibonekeza nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Turababwira ko rero imitwe yitwaje intwaro ikorera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri Sud Kivu ahitwa Mwenga n'ahitwa Shabunda mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, barashaka kwirukana umuyobozi wa rejima y'ibihumbi 336 y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu akaba yitwa Colonel Chihutu Vera. Ibaruwa iyi mitwe yandikiye Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo irashinja Colonel Chihutu gushyigikira indi mitwe ibashinja ubugizi bwa nabi, kuyifasha kubona ibikoresho birimo intwaro. Colonel Chihutu kandi arashinjwa kwifatanya na Albert Kahasha Muhuro alias Fokamike mu kunyereza ibihumbi 48 by'amadolari byari byagenewe imitwe y'abazarindi ikorera muri Mwenga na Shabondo, nk'uko rero amakuru batanze abigaragaza. Imitwe ya wazarendo yamenyesheje Perezida Felix Antoine Tshisekedi ko akwiye gusimbuzwa uyu Colonel Chihutu, undi umwofisi uyobora rejima y'ibihumbi 336 ifite icyicaro gikuru muri Mwenga. Iyi baruwa ikurikiye imirwano yahanganishije umutwe w'abazarendo uyoborwa na General Marayika ndetse na General Nyakiriba ku igenekerezo rya 17 na 18 ukwezi kw'icyenda 2025 ishaka kugenzura centre ya Mwenga. Hakaba harapfuye abantu bagera ku 8 mu ntangiriro z'ukwezi kw'icyenda. Imitwe y'abazarendo ikorera muri teritwari ya Uvira nayo ikaba yarigaragambije isaba ko umuyobozi wungirije w'akarere ka gisirikare ka 33 Brigadier General Gasito Olivier
yimurwa. Icyo gihe rero Wazalendo yagaragazaga ko mu gihe Brigadier General Gasita yaguma muri ibi bice bya Uvira M23 ishobora kuza gufata uyu mujyi, nkuko rero bamushinja kuba yaratumye Uvira nayo yigarurirwa. Gusa kugeza ubu butegetsi bwa Kinshasa bwagiye buhakana bukavuga ko uyu General Gasita nta kibazo afite, ndetse ari umwizerwa, ari umuntu wa hafi ugomba kugirirwa icyizere kuko leta yamutumye imwizeyeho ubushobozi. Reka rero dukomeze tugerageze twumve ko umutama tuza kumubona, ariko mu gihe tutaramubona ku murongo wa telefoni ni munyemerere tujye kuri iyi page ikomeye tubabwire ko igisirikare cya Repubulika ya Afurika y'Epfo biri kuvuga ko cyatangiye gucyura abasirikare cyari cyarohereje muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko abo cyari gifite mu mujyi wa Goma bari bamaze gutsindirwa mu mirwano yasize 23 yigaruriye umujyi. Mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka nibwo havuzwe amakuru ko Sandefu iri kohereza mu mujyi wa Lubumbashi abasirikare binyongera bagombaga kujya gucunga abari baragotewe mu gisagara cya Goma ndetse na Bambiro. Muri uko kwezi biro ntaramakuru Reuters by'Abongereza bizasubiyemo umuvugizi w'ishyaka Democratic Alliance uvuga ko Sandefu yohereza i Lubumbashi abasirikare bari hagati ya 700 ndetse na 800 kuko icyo gihe yabisiguye. Aba basirikari cyakora ntibigeze bajya mu mirwano ahanini bitewe nuko bagenzi babo bari baraheze Goma mu mezi ashize bashoboye batahana n'ibikoresho byabo nyuma yo guhabwa inzira n'igihugu cy'u Rwanda. Amakuru yerekana ko ingabo yerekeye ingendo z'indege yerekana ko kuva ku itariki ya 14 kwezi kw'icyenda indege ebyiri zirimo iyo mu bwoko bwa Boeing 737 na IRA 776 bigaragara ko ari za Sandefu zakoreshejwe inshuro nyinshi mu gutwara abasirikare zibavanira Lubumbashi zibajyana i Pretoria muri Afurika y'Epfo nyuma yo kubanza guca Kinshasa. Mail ndetse n'ikinyamakuru The Guardian dukesha amakuru iravuga ko ubwo yabazaga umuvugizi wa Sandefu Admiral Prince Chabarara atigeze agira icyo avuga kuri ibi ngibi. Sandefu bivuga ko yamaze gucyura bari abasirikare mu gihe hari umwuka mubi hagati yayo n'ihuriro ribarizwamo abasirikare ba Afurika y'Epfo. Ni umwuka mubi ushingiye kuko abasirikare boherejwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamaze igihe batarahabwa amafaranga ndetse n'uduhimbaza musyi twabo. Abasirikare babarirwa mu 3000 nibo bari kwishyuza ndetse bateguje Sandefu ko nibatishyuzurwa amafaranga yabo baziyambaza inkiko. Amakuru avuga ko buri munsi umusirikare agomba guhabwa amarandi 600 arenga miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda ashobora kwiyongeraho n'indishyi z'akababaro. Igisirikare cya Afurika y'Epfo kivuga ko kiri mu nzira zo gushaka uko cyakemura ibibazo by'ideni bari abasirikare baberewemo. Amakuru kandi aravuga ko mu nama ya 45 ya Sandeke yabereye muri Madagascar mu kwezi gushize uyu muryango wahaye gasopo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yanze kwishyura miliyoni 48 z'amadolari yari agenewe ubutumwa bwa Sami DRC. Ni inama Perezida Kisekedi yanze kwitabira nyuma yo kumenya ko ashobora kuyimwamo ijambo. Mutamubura twumva ndabumva cyane. Uyu munsi network zabaye ikibazo muri ivyo bice uherereyemo. Network zabaye ikibazo nagerageje no guhinduranya ibijyanye n'uburyo dushobora kuvuganamo. Yego mbona nabwo rwose ntabwo turi guhuza neza. Yego wakomeza rero wari uri kutubwira ibiri kubera Warikare, wakomeza utubwira uko byifashe kugeza ubu. Ni ukuvuga ngo twari tukiri mu bice bya Warikare. Yego narindi kugutembereza iriya misozi ya Warikare mu zigana mu burengerazuba ndetse kandi mu majyepfo ya Warikare. Yego narindi kukujyana hitwaga Usumbuka mujyana za Bukindo mujyana za Rukisa mujyana za Muzika mu bice byegereye hariya za Niyembo hafi y'imihanda route nationale 501 ndetse hafi y'ibice byegereye Niyembo n'ahitwa Miya. Yego ibice byegereye Nduma n'imisozi yegereye Katinga Mubira n'ahitwa Mubano utibagiwe Kimburumbu mu misozi yegereye Kasuka. Yego ahantu rero icyitwa Burundi amaze kwagera bwana munyamakuru icyitwa Fdnb. Yego yafashe umwanzuro wo gutangatangira muri ya misozi ya za Kasongo n'ahitwa za Burungu na za Nkuba hariya. Yego mu byerekezo
za shamuto mu byerekezo bya kitoma ahitwa zakitanamu ahangaha niho igisirikare cy'u Burundi gishaka kuzamuka kuri uwo muhanda w'interinasiyonali 501 bityo rukuru hafi y'umuhanda w'interinasiyonali gatatu werekeza neza nyanzira mu cyo twitire Kabamba aho umutwe w'intare zasarambwe uherereye bikavuga yuko rero igisirikare cy'umutwe w'intare zasarambwe cyamaze no kumenya yuko kigiye yego Mutama ntabwo nkumva neza turumva ku murongo wa telefoni bikomeje kugora nibyo mwabiriya bice ariko mu gihe tugitegereje ko twamwumva reka tubabwire n'iby'iyi nkuru nayo y'abanyamurenge bari gutabarizwa ubwo turagaruka n'ubundi dukomeza twumva Umutama ku murongo wa telefoni abanyamurenge bari gutabariza uwabo washimuswe n'abasirikare ba FARDC. Amakuru rero aravuga ko umusore w'umunyamurenge uri mu kigero cy'imyaka 28 y'amavuko witwa Chance Emmanuel wari usanzwe akora kazi gatandukanye bakaba rero benshi bakomeje kugenda bavuga ko yari umungeri w'inka yaburiwe irengero nyuma yaho bimenyekanye ko yafatiwe inyunzu mu cyahoze cyitwa Katanga n'abasirikare ba FARDC kuri ubwo umuryango kaba uri gutabaza ubutumwa itangazamakuru ryabonye no kumwe mu muryango wa Chance wafashwe n'abasirikare ba FARDC bugaragaza ko nyuma yaho bamenye ko yafashwe nta yandi makuru bigeze babona arebana n'ibiriko biragenda bijya mbere ibi byose rero nibikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye ubwo butumwa mu babutanze bwagiraga buti Chance Emmanuel yakoraga akazi ko kuragira inka ahitwa Kongoro ejo bundi afata gahunda yo gutaha muri Kivu y'Amajyepfo kimwe nuko nabandi babigenza ariko ageze mu nzira afatwa n'abasirikare ba FARDC barongera bati aho yafatiwe ni Nyunzu akimara gufatwa yahamagaye abo mu muryango we abamenyesha ko afashwe igitangaje nyuma twacishijemo za nimero zaduhamagaje zitabwa n'abantu batubwira ko ari abasirikare ba leta y'Kinshasa umuryango we uvuga ko utazi iyo uwabo yajyanwe bityo bagatabaza ababifitiye ububasha muri ubwo butumwa bumutabariza bwatanzwe ntaho bugaragaza ko umuryango watwa ifaranga kugira ngo ubarekure Chance nkuko benshi bigenda ibi byo gushimutwa by'abanyamurenge bikaba rero bikomeje kugenda bifatwa buri gihe bigaragara aho rero bamwe bari gukurikiranwaho ko ari abagambanyi abandi bakagenda bashinjwa gukora n'umutwe wa M23 Mutama uburatwumva yego wakomeza utubwira uyu munsi network zabaye ikibazo gikomeye yego ndi kukubwira ibyo bice byose nyuma y'uko igisirikare cy'u Burundi kiryoherejemo abasirikare yego ubu rero mu 23 cy'amadoroshyitsi mu misozi y'Yageze mu bihe bice Yageze yego yego iravuga yuko ibitero bindi by'indege za drone yego bitangazwa kandi byemezwa yuko zamaze gutegurwa n'ababiligi yego bafite kugabana ku ruhande rw'inziramurambi muri iriya misozi muri yego n'imisozi ya teritwari ya Masisi yegeranye kare nk'uko amakuru abivuga kandi nk'uko biri kugaragara ko tuhasigaze kandi biranatangazwa yuko abasirikare bashaka kuza FARDC kongera kugaba ibitero kubera iki nubwo kubera yuko ibitero bya AVIS biri gutuma uruhande rw'igisirikare cy'ababiligi yego M23 ibasha kumenya ibice baherereyemo yego bakabasha kubikwepa rero aricyo kiri gutuma n'ubundi binjira mu bice bitandukanye bakwepa aba basirikare babiri bafite zino ndege z'intambara yego kugira ngo batabarasa kugeza ubu mu bindi biri gutegurwa byo buri ruhande urumva ruriteguye M23 yo nta basirikare yabiri kongera muri ibyo bice cyangwa ibijyanye n'ibikoresho
kukubwira ni ibice n'ubundi byegereye iyo misozi nagiye nkubwira haruguru. Yego. By'umwihariko iyo misozi ya Nyenzira. Yego. By'umwihariko imisozi ya Bukumbirwa ndetse na Patuti igomba hari ubundi umutwe ufite ibirindiro. Yego. Aha hose urimo urahazana abasirikare. Yego. Kandi bikavugwa yuko mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi bitegure intambara neza bagiye kugaba ibitero batunguye FRDC nabo kugira ngo n'ubundi babone uko babajijisha batagaba ibitero mu birindiro byose bya M23 iri muri Warikare. Mutama, reka tugushimire cyane dusoreze ngaha. Yego murakoze cyane. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe nga kuri mbonesha kuri Merude ndibashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politique, ubanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka dusoreze nga tubashimire cyane kuri aho dukurikiye bwa mbere. Hitushiyo ndasabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Hasta la vista.